Immerse GH70 on MS-i poolt arendatud mänguri peakomplekt. Tegu on väga kvaliteetsetest materjalidest valmistatud ja tugeva konstruktsiooniga mikrofoni ja kõrvaklappidega, mis võimaldavad nautida ka virtuaalselt 7.1 surround heli. Karkass ise on roostevabast terasest, mis tõttu Immerse GH70 peakomplekt püsib mugavalt peas ka pikka aega. Mikrofoni on võimalik soovikorral ära peita. Kogu peakatte tegevust kontrollib USB-seade, mis ühendab omavahel klapid ja arvuti. Kahjuks pole aga võimalik klappe tänu 3.5 mm sisendi puudumisele eraldi kasutada, mis tõttu on GH70 vaid arvutile mõeldud. Immerse GH70 suurimaks boonuseks võib nimetada vahetatavaid kõrvapatju. Soovi korral on võimalik panna hästi hingavaid ja mugavaid riidest või heliisolatsiooni tarvis nahast valmistatud kõrvapatju. Suurimaks küsimuseks muidu suurepärase ehituskvaliteedi ja heliga Immerse GH70 puhul on aga RGB valgustus. Mille jaoks on see kõrvaklappidel vajalik, pole siiamaani paljudele selge. Muut valgustuse rakendamise asemel oleks saanud mängijatele pakkuda odavamat hinda, mis oleks GH70 peakomplektile toonud suure eelise konkurentide ees. Hetkel on aga MSI peakomplekti hind umbes 100 eurot.